Abah, Kak, eh. Lah dem domongku, ayam di situ mbek, mbek. Abah! Ui, kokak bae, aku teteluk ikat nah kantong plastik untuk masuk ke ayam due ketel itu. Abah! Woi, ngapa? Ih, jangan kau. Agak ku kesal ni, Abah. Kau ngelek dak, Bah, di kondangan tadi kak ade ayam due ketel. Bawa, Bah, untuk kite maju ke sore. Anak kite nak makan, Bah. Nak bungkus kau? Kau, Bah, dak ngelek ape betine sebelah tadi kak? Daging due dia masuk ke dalam kantong. Aku ni RT, nak kau suruh bungkus ayam masuk dalam situ. Oi, Bah, wang di situ dak wek tau pulek men kau tu RT. Oi, dem, Bah. Malu, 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 malu. Bah, alangkah belagak wang depan kite ni. Oi, oi. Belagak-belagak cantik pulo. Bangsa aku masih bujang. Hei. Kau kan cuba, dari mano ini? SMK 4. Oh, SMK 4. Jangan salah, kelik sebelah aku, Kak. Nah. Belagak, besak tinggi. Iya. Dari mane kamu? Dari SMK Bakti 3. Bakti Ibu. Bakti Ibu 3 Palembang. Kau kak ape deh? SMK 4. Mantap. Ai dah, Bang, kau kak berarti dak cocok. Aku nak ngomong ngan warga. Hoi warga. Kamu nak tahu dak, eh? Tadi kak di kondangan alangke rame, oi, sampe meluber-luber tenda tadi. Au nian. Sekarang, eh, kau nak tahu dak? Kondangan itu, wang undangan tu segale anak banak dajak e gale. Emak, bak, keponakan, tetangge, bawa e gale. Masih ngomong apa ngandon makan? Siapa yang nak ngomong? Eh, kau pelirik, pelirik, tebelit, pelit. Kacang, ya sama, ya salam, ya wa, ya wa. Kenapa? Apa sirunyo, Cek? Aduh, apa? Terumpak, terumpak merepet tu. Cek beda ni punyo mulut, kurang sejen apo, Cek? Ado apo gerangan? Wak Inot. No. Wak Inot. Wak Inot. Nah, bas belakang apa? Cek, tiada badai, tiada topan, tiba-tiba mulut Cek Beda tu mencak knalpot racing. Toet, toet, kami warga ni bingung, Cek. Ikak lah, eh, yang aku meluat ngan warga-warga kan. Merepet, segale nak kepo, mecak bensin dan jok api. Meluat. Macam mana dengan Sabar, Mek, sabar. Au, baik kalau sabar ni, Abah. Karakter warga kito ni. Oi, Mang Beden. Oi. Ini mama ni, eh. Ih, gampang nian marah. Betul. Dikit-dikit nangis. Nah. Kalau warga ni marah emang ada deh. Rumah Mang Beden pacak kau ya. Alah, kecapa akam mulut warga kak, Bah? Nak nyara-nyara rumah. Hebat nia kau. Laju, Bah, hantam pulek, Bah. Sabar. Ha. Bah, lah sabar nia, Bah. Bini kau kak, Bah, Bah. Ha. Ui, sabar. Nah, Bah. Ha. Ngape kau? Malah suak-suek, suak-suek. Itulah, Bah, eh. Berhenti, Bah. Kau ade ape, Bah, yang di kondangan tadi kak, Bah? Nah, tadi aku nak becerito dulu. Woi, warga! Aku nak becerito dikit, eh. Ha, aja, Bah. Kami tadi ke kondangan. Wongnyo tu beduit. Iyo, woi, idak mele-mele ngundang wong. Wah, bener, Bah. Dari miskin ke kayo diundangnyo galo. Bagus nian wong itu tadi tu. Bukan mak ini hari. Nah, nak ape? Nak ngomong betine, Kak? Woi, beno nian Mang Biden. Nah, ngape? Cak aku ni lah, eh. Mano ado nak ngundangi aku? Wong kayo-kayo tu, alangke sombongnyo, eh. Padahal kalu dio lagi saro, eh, wong saro cak kito-kito ni lah nolongi dio. Oh. Setuju ku ngan kau, Bik War. Baru kali kak lah aku setuju ngan kau. Iyo. Benar kau ngomong. Memang benar selalu aku ni. Betine kak dak pacak dipuji. Jangan sering-sering muji die. Langsung melayang. Terbang, ya. Heeh, baik. Ha, untunglah, Bah. Oi. Nak bepantun, denger ya. Oh, ya, boleh, boleh, boleh. Jalan-jalan ke kota Mekah. Cakep. Jangan lupa beli baju jubah. Cakep. Kito idup ni nak cari amal ibadah. Dak baik kito nyerito ke uwong. Itu namonyo gibah. Kamu bales, eh. Ha. Jembatan Ampera, menaranyo duo. Cakep. Banyak wong foto selfie di sano. Cakep. Kami ini ngomong apo adonyo. Heeh. Idak do ngomong gibah. Apo pulo? Ngape? Mantap pulo pantun Mang Beden. Bener, warga? Bener. Syukurlah kalu idak gibah. Karena cak ini, Mang Beden, Cek Weda, ya, kalu kito ngomong idak berdasarke fakta, itu digolongke gibah. Biso itu dituntut tentang hukum pergibahan. Ayolah. Pasal 14 junto. Kalu nak dengerke selengkapnyo, dengerkelah lagu Rhoma Irama yang berjudul Gibah. Alah, kecap-kecap kau kak ngomong. Siapa ini ya name kau? Aku dak tahu. Nak tahu nah namo aku ni? Oh, namo aku Ramadhani Fitria binti Heri Lebaran, oi. Oi. Ado oi-nyo pulo. Alah, kebeneman mak bak e kak ngasi name. Segale name Lebaran, Idul Fitri. Ngape dak sekalian bae suruh mak bak kau tu ngasi name Rajab, Sawal, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Apit. Eh, dak bener dak? Ngapo lagi ni? Nah. Oi, dah Cek Beda ni dak tahu nian, eh. Namo itu doa wong tuo samo anaknyo, eh. Cak aku ni, Bik Wang. Bibik Warung. Dari zaman bingen sampe zaman mak ini hari ni, eh. Oh, tetep jago warung tu lah. Iya. Oi, Bik War, kagek dulu, ke sini dulu. Ayo, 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 ngapo? Kau masih lemak nyago warung. Ado kawan kito yang di sano tu, tau dak kau? Dari mudo ke mudo ke tuo lah sekarang, sampe sekarang. Iya. Tau dak gawenyo apo? Apo? Nyago kuburan. Ah, masih mending nyago warung. Oi, Mek. Sikak nak ngape, nak ngape, nak ngape, ngape sayang, nak ngape sayang umak, ngape nak? Mek ngomong nak ke mall belanja-belanja. Ih, laju. Iyo, Mek ni. Nah, kau tak, kau nak Mek nak beli ke sepatu baju baru. Au, nak, agek kite ke Pasar 16. Dak tempat e beda tapi barang e same nak bagus-bagus. Tapi dulu. Ngape? Inyo, Maya, kamu jangan galak. Ngape? Janji nak ke mall. Memang nian Cek Beda ni, eh. Hah? Jak, balik samo anak dewek. Hah? Samo anak dewek. Nak hitung-hitungan, aku lagi samo wong lain. Oi, bukannyo pelit. Irit. Nah, ngape nak? Omong nak? Woi, warga. Mek kami ni bukan pelit, tapi irit, hemat, idak ado boros. Oh, ya. Ikak lah, ikak lah. Oi. Oi. Ngape? Kata siapa? Hemat, irit, ye. Hah. Kau dak tahu, eh, kemaren tu warga, ado wong minta sedekah, dienjuknyo lah duit 2000. Minta sosok. Jangan nak masih ngomong kau, eh. Bukan kendak aku itu tu ni. Ayo, Bang, marak ya, Bang. Itulah Bik War ini galak. Salah menilai bini aku yang cantik ini. Dio ini, tahu dak? Rajin menabung. Oh, ya, Mak. Galak nolong wong. Mendahuluke kepentingan wong daripada diri dia. Nah. Kata siapa? Kata siapa? Demo hari aku nyingok waktu bagi sembako, Cek Beda lah duluan. Duluan. Hoi, betine. Apa? Kau jangan masing-masing ngomong, eh. Memang uji kau dia. Aku jenguk dia memang. Kau dak tahu kronologis mak mane ku pacak di depan tu? Hah? Oi. Woi, sikak kau, sikak kau, sikak kau, sikak kau. No, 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 no. Ngape? Ape die kau hayo, hayo, hoi tu? Hah? Tak ada apa-apa nian, Bibik ni. Hah? Apa dia kronologis tu, Bik? Oi, tuh, tuh. Kronologis tu jalan cerita. Kau, kak amun ku kelik-kelik mecak anak wak kenyot. Aceng ae, Bibik ni. Aceng ae, aceng ae. Oi, dem. Oi. No. Oi. No. No. Warga. Mano anak aku? Anak aku mano? Nah, ngapa kau di sini? Becarian papi dari tadi. Oh, ya Allah. Mano, mano, mano Mang Beden? Ado Mang Beden dak? Mang Beden? Dak tahu. Kamu dari mano? Yang mano ini? Ini? Tu ngapo datang-datang masuk rumah wong? Oh, lupo. Assalamualaikum. Assalamualaikum aku. Langsung masuk nyelonong. No, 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 no. Kakek dulu, nah, no, nah, no, no. Ini anak aku ni duo. Nah, ngapo? Ado sebiji. Kemano sikoknyo? Mano Ayu kau? Tertinggal tadi di becak sano. Kamu ditinggal-tinggal, Ayu. Kau. Lantaklah kau. Lantaklah kau. Iyo, kau. Apo kau? Tapi ini ninggali aku dewean. Itu nah samo mamang-mamang becak. Kau ni kalu ketawo jangan di sini, malu. Nangis, Pi, nangis. Nangis kau? Biasa mano nangis semengen, mano kau ketawo? Kau kenapo? Itu nah, Pi, ado yang nganggu nah, budak-budak. Siapo yang nganggu? Dak tau, Wak Goni, dak tau papi kau ni Wak Goni. Siapo nganggu? Itu nah, anak SPM. Hah? Anak SPM? Salah kau nian, nanyo wong tu anak siapo? Hei, kamu ni cak dak tau Wak Goni nomor satu, nomor tigo di negeri ini, tau dak? Awak takut Wak Goni ni. Nah, kamu duduk sini, makan pempek dulu, eh. Makan pempek dulu, eh. Ye. Oi, Wak Goni. Oi. Anak kau ape bedue itu? Bukan, anak wong. Ya, anak aku lah ini. Tumben anak kau belagak-belagak. Bangso mirip ngan kau mecak King Kong dang galau. Nemen, eh, ngomong mek itu, eh. Dari dulu dan sampai sekarang. Mek itu, ngomong-ngomong. Oi. Ngapo? Kau baru tau ini. Aku ni lah bepuluh-puluh tahun nahan ke bae, tau dak? Ngapo kau galak? Ya dak pacak, terpakso, katek lagi pilihan. Oh ya, apa tadi kau muji-muji aku? Oh, idak, Mek, kami ni becerito bae, bisnis kami. Iyo. Besak pulo ngomong ketahuan laju. Kau pulo galak nian samo dio. Aku dulu nak muntah nyingok dio, tau dak? Kau galak. Lah aku ngomong dak katek lagi pilihan. Sikok inilah. Bukan, Bah, bukan dio tu nak muntah, dio tu galak ngan ku, terkejar-kejar, ku dak dak. Sorry ya, sorry ya. Iya, sorry, sorry. Betine kau kemarin tu lagi dak endak ngan kau. Katek-katek. Nah, ape dio gawe kau nak ke sikak? Oh, dak tau die. Siapo ke sikak ni? No, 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 no. Mano dio tu, Bah? Mano kau? Mano dio tu, Bah? Aku ke sini tadi denger apo nyingok tadi, eh? Ado wong benyanyi di sini. Ado benyanyi. Woi, pekak deh, Bah. Ado benyanyi. Pekak, pekak. Woi warga. Kiro-kiro ado kamu tu denger wong benyanyi? Hah. Oi, kamu cak musuhan samo aku ni. Kuping kau tu dikorek pake linggis. Nah, ikan ade kan nak ngomong lah, laju lah. Mang Weden, aku ni nak ngomong. Nah, ngomong lah. Kau nak ngomong apo? Dak kate yang baco puisi, Mang. Hah. Baco puisi pulo ini. Ngapo pulo kau? Alasan kau ngapo? Nah. Oi, kamu ni basing bae. Tahu aku tadi tu, yang nyanyi tadi tu dak katek. Ya dak katek lah. Oh, aneh-aneh bae galak. Mungkin jugo, aku salah penyingokan kali, eh. Iyo lah, penyingokan pulo. Hah? Hah? Oi, Papi. Oh, ya sama nya, Robi. Ngapo? Bukannya penyingokan, tapi pendengeran. Pendengeran, Papiku. Pendengeran tu di sini, nyingok di sini. Eh, macem-macem bae Papi ni. Iyo, Papi ni badan bae tebengkak, pendengeran kurang. Ha. Oi. Anak kau lagi ngatoi kau galo. Nah. Bukan, dio tu sayang samo papinyo. Sayang. Yo, sayang nian. Ngimutke samo papi. Eh, dak warga? Ah, ngimutke caro anak sayang tu mak itulah. Dak anak kau gawe nak ke mall, nak ini. Anak aku dak perlu ke mall, eh. Ya. Eh, kato siapo papi ni? Dak ako ke anak ni ngomong. Aku tadi ngomong ako, ngomong ako. Hah, aja, Bah, nak ape dio tu ni, Bah? Kendak dio tu nak ape, Bah? Datang sini nak ngapo? Cubo. Ya, aku tadi kan denger nyep wong benyanyi. Kato kamu dak katik. Iyo, dak katik. Nah, jadi kendak kau ke sikak ngape? Nah, nak ngapo? Nah, nak ngape kau ke sikak? Ya, betanyo bae, oi. Nah. Dah, tanyo dak boleh. Kamu ni laju nak belago. Karena suaro tu ado di sini, aku betanyo. Ado dak wong benyanyi? Katik sudah. Ya sudah, apa keluar kau amen dak katik? Nah. Nah, ngusir aku. Ini tempat aku. Mano? Ini. Ini. Kau jingok dulu, tempat siapo ini? Iyo. Oh, iyo. Laki aku kak, eh? Hah? Laki ku kak RT, amen kau nak tahu, eh? Ha, kau tu ape dio inisial kau tu? Oh, ini RT beda tu? Eh, beda, beda, beda. Beda pulo. Hah? Ha. Lah salah, besak pulek. Oh, itu Beden, ini beda. Nih. Lah, pekak, budek. Iya. Eh, masyarakat, denger, eh. Iya, masyarakat. Salah galo. Kau ngomong ngajari papi yang bener. Oh, iya. Hah? Kau tu dak usah ngomong, benapas lagi salah. Nah. Iya. Bangso jelek, katek embekan. Kamu ni jangan salah, eh. Zaman bingen dulu, Wak Goni ni dak katek yang dak kenal. Oh. Oh. Bawah Ampera, siapo dak kenal Wak Goni? Nah. Di mano lagi, cubo? Hah? Di mano lagi? Pucuk Ampera, siapo dak kenal Wak Goni? Nah, iyo, ngapo? Nah, dak apo-apo, aku tu ngenjuk tau bae. Iyo, ngenjuk tau bae. Iyo, ngenjuk tau. Oh. Apo salahnyo ngenjuk tau? Aku sangko kau ado jagoan di sano. Ih, dak ngenjuk tau. Ampera, bawah Ampera tu ado. Iyo, memang ado dari dulu. Nah, iyo. Apo? Warga, dengar ke aku nah, punyo pantun, eh. Jawab kamu kagek ni, eh. Cakep, ya itu, ya? Burung elang terbang tinggi. Cakep. Nak makan tenggiri, temakan teri. Cakep. Kamu tu, eh, jangan percayo dengan Wak Goni. Ha. Ngomongnyo besak, dak taunyo sendiri. Hei! Bicek! Ya. Iya, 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 iya. Oh, edong samo mulut beda kau. Biarlah memang beda kalu samo, mengeri jadi. Iya, ha, masuk akal. Bener. Eh, dengar, eh. Ha. Jangan Bik War be nak bepantun. Ya, laju. Wak Goni nak bepantun pulo. Ya. Dengar, eh? Dengar. Cubo, cubo. Wak Goni wong nomor tigo yang kayo di negeri ini. Cakep. Ha. Wak Goni ke sini nak nyari wong bijak basari. Cakep. Ngapo Wak Goni mondar-mandir ke sano kemari? Nah, tahu dak? Oh. Karena Wak Goni nak nyari bini. Papi ni, pokoknyo ni lah dak galak, eh, kalu bini papi tu wongnyo cerewet. Mato duetan. Sudah itu tu, Pi, eh, ibu tiri tu kebanyakan jahat, Pi. Heeh. Kayak aku disiksonyo. Dak papi jingok itu di film aku, eh. Ratapan Anak Tikus. Alah, kena menak. Ratapan Anak Tikus. Ai, kau. Apa pula? Iya, Pi, aku juga dak galak. Kalau mencak mecen, mamanya Aping baru aku galak. Ini baru anak papi. Woi, warga. Menurut Mayang, eh, segalanya tu ada dua. Tidak seluruh ibu tiri tu jahat. Ada juga yang baik, tergantung nasib. Kasihan idak jingok papi kau tu sampai tekurus mak itu. Kalu cacingan. Bener. Ayo, apanya yang kau harus bengkak mak itu? Kurus. Iya. Kak, ini kursi ni entak kamu, eh. Eh, jangan macam-macam kau. Kau nah, jotok kau nah. Entak kau. Bukan kita nak pokal grup apa, Min? Jadi nak ngapo? Dengar, eh, dengar, eh. Ini masih sabar, masih sabar ini Wak Goni, tahu dak? Aku tu dak pulo takut dengan wong. Iya. Bukan, kau tu, eh. Ni laju nangis, bah. Ngapo ketawa dia ni? Iya, laju. Ngapo ketawa? Siapa yang ketawa? Nah. Kesel aku di kamu. Kau tadi mek itulah kau ngomong ketawa kau. Iya. Kamu bae ketawa juga. Bukan. Ayo, bah. Oi. Kateke dulu, ape lah ade betine dia tu, dia nak nyari-nyari betine tu. Aku dak tahu dengan dia ni. Nah, aku nak bertanya dengan kau soal ini. Kau ngomong nak nyari bini. Heeh. Nak jadi pasangan hidup. Nah. Kiro-kiro lah ado apo? Nah. Cuba aku nak tanya. Nah. Heh, kamu meragukan Wak Goni. Bukan, kayak dulu. Nyingok kacamata aku dak, Tin? Kacamata kau? Iya. Aku nak nanyo kau tarok di mano? Tadi narok di sini. Nah, sudah tu, di mano? Sudah tu aku liwat sini, aku tarok sini. Tarok sini. Nah, hilang. Hilang. Nah, kau nanyo dengan aku. Iya. Aku nak nanyo dengan Pak RT sana bae, ya, sekalian. Ayo, Pak RT. Gilo kau. Pocok ini nah botak. Oh, iya, iya. Oh, nah, cocok lah sebelahnya pulo. Eh, dengar, eh. Ya, ya. Kalau namonyo Wak Goni ini, di ado inceran. Nah, siapa inceran kau? Di Gang Kelinci ni. Ado wongnyo sipit. Sipit. Agak. Nah. Agak main. Kenapa? Jalan mak ini. Oh, aku sangka jalannyo memang ini ni, ya. Stroke dah mati. Cacat, Bang. Iya. Nah, inisialnyo M. M. Maklumlah, Kan aku baru kedip-kedipke bae. Nak tahu, nak tahu? Eh, dak usah, dak usah tahu. Kagek kau rebut pulo. Ha, ngape? Beti, ngape? Nak ngape kau? Ini? Ngapo? Woi, Wak Goni. Apo? Inisial M tu siapo? Maisyarah, Maimunah, apo Mamat? Pecah Mamat kau ni. Au, kau, Kak. Pak RT lah nyuruh aku warga ni, ini aku, eh. Yang jongkong ni tu, eh. Dah lah. Oi, Wak Goni. Oi. Kau tu, eh, ngateke inisial. Dem tu ngateke ape lagi tadi? Ciri-ciri. Ciri-ciri. Sekarang ni, eh, mak ikak bae. Betine tu lah sudah oke lo, mak bae lah ACC lo. Eh, siapo dak mungkin Wak Goni ni ditolak wong? Dak mungkin, ye? Dak mungkin tolak wong. Nah, yang jelas sekarang ini Wak Goni, nah, ini ado panggilan. Iyo, iyo. Halo, oh, tanah yang itu jadi, eh? Nah, Wak, kami, aku nak pergi. Penak kito pergi, nak. Tanah kito jadi, nak. Eh, baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kito pergi, nak. Tanah kito jadi. Ayo, Mek. Sorean pulo kito ke mallnyo. Oh, ya, payo, nak. Kite ke 16 dulu, nak, eh. Same bae barang itu, nak. Cuma tempatnyo beda. Dak ape-ape? Eh, ayo, ayo. Bak, kau nak milu ape dak? Dak, lajulah kamu, aku nak tedok. Eh, Bak, Bak. Duit lah dinjuk. Assalamualaikum. Salam. Oi, Angkong, lah tuo bangko, lah keriput tulang-tulang lah rapuh, masih nak banyak tingkah gerak sano gerak sini. Jurus apo itu tadi, Kong? Iya, itu namonyo jurus Taisia. Iyo, kok Angkong ini. Cak silat, cak sini. Kagek patah tulang tu, Kotong. Oe udah minum jamu. Pasti kuat. Ah, ini jurus ado sikok lagi. Apo? Ha. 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 Oh, keren, Tong, keren, keren. Ha. Lanjut, Tong. Berhentilah, Akong. Ha. Duduk bae mantep di rumah, awak lah bau tanah. Iya. Kamu kato Akong bau tanah. Mentang-mentang dio bau wangi ya. Akong ini dudo. Oi, warga. Kompak loh. Oe mau pantun loh. Dengar ya. Cakep. Belum. Ah, ya, gatel lah. Belum omong dia sudah cakep. Siapa omong Atong jahat? Atong ini anak tongkrongan. Dengar ya, oe mau pantun. TPRI. Kebanggaan kito. Disukai anak-anak dan sampai orang dewasa. Banyak lagam budaya dan seninyo. Acaranyo jangan kamu tinggal, dak nyambung. Iya. Aku ini punyo cucung luo. Punyo cucung. Haya, luo. Yang kecik namonyo Hong Li. Nah, bohong tapi geli. Yang besak namonyo Aping. Singkatan anak pingsan. Haya. Iyo, anak Akong itu mudah pingsan loh. Dio nyingok kucing belago pingsan. Jingok pelem antu pingsan. Haiya. Jingok bayangan dewek bae dio pingsan. Haiya. Hah, agak loading dio tu. Pernah aku suruh dio beli belas. Eh, bawa tukang elas. Disuruh beli sagu, dio beli sapu. Makan hati yo. Hah. Haiya, manolah Aping tadi. Aping, manolah budak itu. Huh, nakal nian, oh, dak bikok itu. Tong. Hah. Aping balik. Balik juga, Tong. Lamo nian, aku suruh beli kopi warung palak sini. Hah, dari mano? Aping tadi tu ketemu kawan. Nah, sudah itu main bola dulu samo kawan. Nah, sudah itu lagi, Kong, ke rumah Wak Goni dulu. Haiya. Jingok peliharaan yang burung itu yang warna-warni tu. Ku maini. Haiya, burung Wak Goni kau maini ya? Haiya, burung Wak Goni dimaininyo. Haiya. Atong. Apo? Yang namonyo budak mak itulah, Ko Atong. Apo? Ko Atong pulo dak ngenjuk upah, itulah dio main samo kawannyo. Kau cerewet pulo, ah, mulut judes ku kuncit mulut kau, ah. Haiya, namo kau siapo? Macan, tau dak namonyo macan? Macan, mama cantik, ah? Iyalah. Eh, Atong ini memang banyak godaan, loh. Tapi iman aku kuat. Jadi, mak mano tadi ceritonyo kau main suruh beli kopi lamo nian di warung? Nah, ngapo? Hongli mau omong apo? Eh, Hongli ada omong, ah, omong, omong laporan. Koko kau di sano tadi ngapoi? Tadi kan Hongli tadi melok koko. Kuat dikit omongnyo. Omong kuat dikit. Hongli tadi kan melok koko dio main bola. Hongli main ke rumah Bik War. Ya tu? Itu dimarahi kuyung Manap. Nah. Haiya, kau dimarahi kuyung Manap, ngapo kau dimarahi kuyung Manap, ha? Kau kurang ajar lo, jangan dengan orang tuo mak itu. Ha? Haiya, Aping, Aping. Hah? Mano? Akong suruh beli kopi tadi mano? Oh, iyo, iyo. Nah, ini aku ganteng. Haiya. Jingok ya, aku ganteng. Itu cucung aku yang ngomong. Orang lain belum tentu. Nah. Kita buka dulu apa ini. Biasanya meleset loading lah. Suruh beli kopi ya? Haiya. Haiya, ini topi ya. Apa dak? Aku suruh beli kopi, ngapa kau beli topi? Haiya, Mecen. Haiya, Mecen. Anak kau ini nah. Kau makan pempek sano. Hah. Apo liyo kau? Mecen habis manikur nah. Bagus dak? Bagus. Mecen nak nanyo, eh? Cantik dak Mecen? Kau Mecen. Kau cantik walawili, walawili, kau ngomong cantik-cantik. Wong ngomong cantik, kau tu katarak kok. Hah. Ih, papa bae yang ngomong Mecen katarak. Aku nak tanyo. Anak kau ini, aku suruh beli kopi. Dio beli topi ya? Beli topi, Pak? Iyo. Lah, sudah biaso papa ini. Lah tahu kan papa ini. Hah. Si Apeng itu lahir ya be nyungsang. Papa nyuruh beli tadi, beli itu. Mano lah, Pak? Makan hati anak kau ni. Lah biaso papa makan hati kan sampai keriput cak ini. Iya. Ya, bener dak? Bener dak, warga? Model mak ini nak jadi tentara. Aiya, bahayo. Bisa nembak kaki keno pala, oh. Ado pada pacak diem, eh. Mecen ini papa, eh. Iya. Nengok warga-warga ini ganteng-ganteng galo. Aiya, kau tu mato telanjang, eh. Aku nak tanyo, eh. Apo papa nanyo terus? Aku nak tanyo. Kau tu kan sudah 10 tahun jadi jando. Diem bae, malu papa nah. Banyak ganteng-ganteng ini, diem bae. Ini dia nyato. Kau 10 tahun jadi jando. Nah. Apa idak nak nyari laki baru? Idak nih, apa menor pecak ini papa yo nak nyari laki lah, Mecen ini papa ini. Iya. Bener dak warga, eh? Nah, warga lagi tahu. Oi, warga. Iya, iya. Ngomong apa? Ini nak, Kang. Ngomong apa? Aku nak ngomong dulu. Iya, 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 ngomong apa? Ngomong apa? Oi, Apeng. Lah disuruh yang kau gawe kerja. Oi, Peng. Kau protes wong, itulah anak kau, lain disuruh, lain digaweke. Samo lah pecak akongnyo nah. Iya. Apa? Eh, aku kan sudah omong, kau carilah laki baru yang kayo, yang banyak bedeng, yang banyak apa namanya itu, rumah. Tidak katek, Papa, ada yang sikok itulah di sini. Nah, siapa? Eh, dak usah disebutin apa, gek wong datang. Ini lecet kalau dia datang tuh. Inisialnyo siapa lah? Ha. Inisialnyo? Idak usah lah, kalau disebut, tahu galo warga sini. Oh. Bener dak, eh, warga? Apa? Apa? Anak kau tu, eh, memang nakal nian. Apa? Ngapo? War duduk di warung, Bik War. Mang mano kentut inyo? Ah, iya. Siapa? Siapa? Woi, bikin malu nian aja siapa? Jangan, Peng, malu. Eh, kau sini, Peng, Peng, sini. Kau mau apa, Bik War? Nian, bikin. Kau untung lah tu, Bik War ni, eh. Nah, ngapo? Dak tu anak kau ni dibebesnyo oleh aku yang mana? Eh, lokak saro anak kau. Iya. Iyolah kau. Iya, meceng, meceng. Anak kau ni mat malu. Nak taruh di mano lah ya kau? Oh, iya, anak kau ya. Hah? Makasih, ya. Nak taruh di mano lah ya aku? Taruh di gedek ya? Tete main di warung Bik War. Nah, Pata. Ah. Oi. Sebagusnyo si Aping ini masuk ke di retret tempat anak nakal. Nah. Benar pulo. Pinter bae, bae. Pelatihnyo mamang aku. Siapa? Siaponyo? Cek War. Aduh. Nah, kau denger ya, dari warga, kau taruh di let-let, oh. Let-let. Tempat budak-budak nakal. Let-let ya. Retret, Pak. Retret, ya, bukan let-let. Aku dak pacak nyebut ret-ret, oh. Let-let. Nah. Kau kentut di Wak Goni tu ngapo? Cubo cerito. Bukan Wak Goni, kan oh, iya. Tadi Kuyung Manap. Kuyung Manap, ya. Nah, lah kurang pulo pendengaran bapak aku ini. Kuyung Manap kau kentut di apo dio? Ngapo? Idak sengajo aku tu, Kong. Aku tu inget latihan teater di sekolahan. Oh, latihan teater. Nah, uji guru kesenian aku siapa namanya? Nah, namanya Pak Erwin, Kong. Kurang ajar itu Pak Erwin. Oh, Pak Erwin ya, Pak. Masa nak kentut di Kuyung Manap, dio ajarinyo ya? Idak. Kato dio tu kan, tarik nafas dari idung. Ah, tarik idung. Keluarke perlahan dari mulut. Dari mulut. Dari mulut. Aku pacak lupo, Kong. Ngapo? Dari belakang. Hai. Bener nian uji Hong Li tadi, Pak. Loading. Hai, ya. Kau tarik napas dari idung, keluarkan dari belakang. Itu salah. Ya. Kau arahke ke rai Kuyung Manap pulo ya? Iyo. Hai, ya. Kau mat malu nian, oh. Jadi, kau nak dianu Kuyung Manap? Iyo. Hai, ya. Wajar lah Papa dimarahinyo. Kentutinyo Kuyung Manap, Pak. Hai, ya. Kuyung Manap itu kau jadi nakal loh, jahat loh dia tu. Dia tu wong dari mano? Dari daerah jauh. Ngeri, serem rainyo ya, Pak, yang hitam itu kan, Pak. Nah. Kau tadi balik-balik cari laki tu mak mano? Jadi apa idak? Idak apa? Ngapo? Geli, mecet ningoknyo bae geli. Iya, kau sudah lamo jadi jando. Aduh. Nah, kan Pak datang wongnyo, Pak. Aduh. Nah, kan dak percaya Papa ni. Jangan dipanggil-panggil. Nah, ngapo dak? Sini, sini, kamu. Kamu mantep-mantep sini, kau jajan situ. Itu calon mami, calon mami itu. Ih, calon mami. Kamu makan dulu, Mami. Ecen. Eh, kan Papa manggil-manggil kan, nggak mau Mecen, nah. Aku nak muntah, wah, ini nak muntah. Apa lagi Mecen? Ih. Kau apa? Kau ngapa datang-datang sini, ya? Hah? Kau datang sini ngapa? Marahi apa? Hah? Kau nangis-nangis, nyanyi-nyanyi kau. Eh, nyanyi. Tahu. Salah omong dak apa-apa. Salah omong. Hah, kau ngapa? Ya, maksud kau datang sini apa? Kau nak njuk apa bungkusan itu? Nengok makan, Pak. Hah? Geli Mecen, Pak. Dia nak nyogok, ah. Kau nak njuk apa? Hah? Udah. Kau omonglah sama aku, omong. Ya kapan nak ngomong? Ngomong, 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 ngomong. Kan Pak, cak itu wongnya. Bangso, bangso bukan baknyo, Bel. Memang nian. Cen. Mau apa geli, Pak? Warga. Dikelitiki dak geli. Situ bae, eh. Jangan deket-deket, geli Mecen, situ bae. Jangan deket-deket. Ah. Cin. Situ bae. Cin. Nah, situ bae. Nah, jangan maju lagi. Nah. Apa? Nah, kan? Ngapa? Ih. Biaso bae, Wak Goni ningok tu. Bukan Mecen ni apo, sampe melet-melet macam itu, cak lok-lokan nah, melet-melet. Omong, dia nak omong, omong apa? Oi, Kak Atang. Wak Goni ni, eh, kalau lo datang ke sini, pecaknyo nak modus kau, Atang. Ah, iya, iya, benar, benar lah. Benar nian, modus. Eh, warga. Aku nak tanya ya, tapi yang bisa jawab ya, modus itu apa? Nah, oi, Kak Atong. Ah, ini modus pulo. Tu singkatannyo monyet doso. Ah, iya. Monyet. Ai dah. Monyet doson no. Nah, persis lah. Nah, mirip nian, Pak. Iya, iya. Oi, dek Allah. Aku sebesak ini kato ke monyet. Bukan aku, dia atau dia. Aku bukan monyet. King Kong, Pak, King Kong. Nah. Bukan. Apa? Bapaknya King Kong? Bukan. Nah, apa, apa, Pak? Aku idak kato, tapi dia kato, monyet dusun, King Kong dusun. Nah. Tahu siapa aku? Hah? Hah? Ini karena sebentar lagi aku nak balik dulu. Aku marah-marah. Itu dah ada promo tu dah. Banyak sampah, Kak. Oi, deh. Payah warga ikak ni muang sampah masing-masing. Dak tahu ape lah ujan berape hari ikak ni. Hei, amen ujan banjir, kite kak lagi kene DBD. Payah. Amen diomongi dak setuju. Dak setuju nian, amen diomongke. Nah, sampah gale mak ikak dah. Capek ku kak, tau dak nyapu, dak sudah-sudah kan ni. Dio, ngoceh-ngoceh sampe ke dalam situ kedengeran. Dak tau dak, Bang? Sampah kak dah banyak yang tekate sampah. Ujan berape hari kak ni, agek laju banjir gale depan tu. Lah, emang mano ujan dari pucuk, bukan kito yang ngaturnyo. Itulah, Bang. Aku nak betanyo, Mek. Ha, ngape? Anak kito ni duo ekok ni lah nak besak. Ha. Sikok nak SMP, sikok nak kelas 5. Kito ni butuh biaya banyak, Mek. Itulah, bae, ku la ngomong, Bang, ngan kau, kau. Berentilah, Bang. Kau tu nyak mancing, dengar-dengar nak mancing, dengar-dengar nak mancing. Nyari sen, Bang, bener-bener. Ikak ni kau kak lah RT yang paling siru. Sampe ke jande nak pindah, kau yang siru. Lah, iyo nian, Cek Beda. Jangan percaya dengan omongan Mang Beden ini. Ngapo? Di rumah bae dio tu nak dengan Cek Beda. Di luar matonyo kedap-kedip lah. Pacak nian kau jadi kompor. Woi, warga! Aku nak bepantun, ye. Ayo. Dengeri, ye. Sau bedesah. Cakep. Kato-katonyo lembut pecak cincau. Cakep. Jangan tergoda dan mudah silau. Nah. Kagek rumah tanggo kau pacak tekarau. Anak siapo? Dak tau. Ape bener, Bang, kau keti-keti? Iyo, aku tu keti-keti main ini, bedebu ah, masuk ini lelepan. Kau berentilah kau ngomong-ngomong basing, eh. Kau ikak nak ngetok kepala kau, je. Oi, warga! Oi! Dijingok-jingok memang Pak RT kito ni kanji caknyo, eh. Nah, oi, dah, Bang. Cek Beda ngerasonyo Pak RT ni setia, padahal kenyataan hidup ni, eh, kehidupan ini samo cak yang dikatake oleh Lina Mukerji. Tau dak siapo Lina Mukerji? Kato Lina Mukerji alias ye, semua akan pada waktunya. Koyak namonyo. Idak. Ah, Bah. Kito panggil. Dak usah kito aguk ke wong tadi, Kak, Bah. Iyo. Panggil anak kito, nak jadi ape dio tu? Ha. Sinyo, Mayang, sini. Oi, kamu kak maju, dak sudah-sudah. Sini dulu kamu dulu, sini. Ha. Iyo. Ape? Mayang. Nah, Mayang. Abak nak betanyo. Heeh. Iyo, Bah. Cito-cito kau kalu la besak nak jadi apo? Heeh, nak. Mayang bae. Nak jadi wali kota Palembang, Bah. Woi. Palembang nak ku bangun lebih bagus dari yang sekarang. Mantap, mantap, mantap. Men kau Sinyo nak jadi ape, nak? Cito-cito Sinyo. Iyo, anakku. Dak kena igo. Ape die, nak? Emek, Abah, cuma jadi guru, supaya anak bangsa ini pintar cerdas. Ayo, diaminke, oh, cita-cita anak itu. Iyo, bae, bagus ni anak cita-cita kau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, Togu, Togu, masuk, masuk, masuk. Maka maju lah situ. Sudah masuk, maju lagi. Tak ada pintu. Nah, maju. Oh, sudah masuk kau. Waduh. Nah, ngape Bang Togu kau? Ade ape kau? Cek Beda sama Cek Beden ini, apa kabar? Alhamdulillah, baik. Mana tadi? Si Mayang? Oh, Mayang. Yalah, dia lagi makan. Dia lagi makan. Ngape, Mayang? Iya. Nak ngape kau? Tumben ke sikak. Begini, Cek Beda, Mang Beden. Ya, ada apa? Aku ini kan ada rencana mau jual tanahku yang di samping rumahku itu. Oh. Berbatasan tanah si Otong. Oh, Atong? Iya, si Atong. Oh. Terus? Jadi nak ngape itu? Nak usaha ape kau? Aku itu rencananya mau buka warung pempek kecil-kecilan, Cek Beda, Mang Beden. Bini aku kan wong Palembang. Ah, wong Palembang. Siapa nama bini kau? Namanya itu Nyimas Laila Aduhai. Laju mecak lagu. Ha. Ape lah ade lagi wong meli tu? Lah, pasti banyak itu. Sudah ada itu. Ada namanya itu, saya lupa itu pelanggan saya itu. Siapa? Kepalanya botak, badannya gendut itu. Wih, siapa lah? Siapa lah? Iya, namanya di warung. Nah, betul itu. Si Goni itu pelanggan Goni. Setia. Ya, memang dia itu rakusnya sama maju. Kalau aku nih, Togu, sebagai RT di sini, cuman pengen mengetahui dan ngaminke bae. Aku nak bertanya dengan kau, kira-kira lah ado apo yang pembelinyo tu? Ya, itu tadi sudah. Si gendut, si botak itu, si Goni itu. Oh, ya, si Goni itu. Ya udah, kalau saya mau permisi, saya mau laporan itu aja, Pak Goni. Oh, siap, siap. Oh, ya, payo, payo, payo. Kalau itu saya permisi. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, oi. Aku pulo. Kan tanah ni dijual, eh? Mak mano kami budak-budak nak main? Ui, Bah, iyo, Bah. Bener pulek, Bah. Mak mano budak nak main? Sikak lapangan sikok kan lah, Bah. Iyo, iyo, sudah. Ya. Mak ini be warga, eh. Nak ngapo pulo bibi ini? Iyo ni, ya, Mang Bede ini. Tempat yang lapang ni cuman di sinilah. Oh. Jadi kalau dibelinyo, cak mano lagi budak nak memain? Tau lah dewek, eh, Gang Kelinci ni. Rumahnyo berempet-empet, dempet-dempetan galo. Karo lah kito. Iyo, mak mano, Bah? Tempat main kami. Jadi mak ini be warga, eh. Kagek aku cari solusi yang terbaiknyo cak mano, kagek kito kompromike lagi. Yo. Oi, Abah, Mek. Oi. Yo, Nak, ngape, Nak? Aku nak ke tempat kawan-kawan aku dulu. Aku nak kukabari berita bakal viral, hot. Ayo, Dek, ini makasih. Oi, hot. Oi, oi, oi. Kagek dulu, kagek dulu. Pempek lah bayar belum? Belum. Belum. Bayar. Sudah. Yalah, masuk bon, masuk bon, eh. Kau bayar kagek. Ayo, Bah, bah jadi, Bah. Sudah kito balik pulo. Ya sudah, men cak itu bae. Nak nyai ni pulo kito. Oh ya udah, payo. Payo, Bah. Ayo. Ai dah. Ngapo ngukur aku ini? Ini ngukur tanah apa ngukur aku? Ukur tanah kita, Pak Goni. Coba ukur tanah, ngukur tanah apa? Iya. Nyucuk-nyucuk sini aku. Coba tarik terus ini. Terus, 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 terus. Ya, terus sampai mentok. Mentok mano? Sana, mentok sampai warung Bik War itu. Weh, campak galo bebek aku. Hah? Woi, wong nang ngukur ini nih. Eh, tak pandai aku pulo kau, eh. Lu marah. Ayo kita. Gantian sebelah sini. Lagi. Ya, terus, terus, tarik. Terus sampai mentok lagi itu. Oi, bukannya baik kamu nih. Iya, keluarga di sini. Ya dulu kamu tuh ngukur-ngukur tanah. Jadi nak beli apa idak awak katek duit cak. Oi warga. Kelihatannya nih aura-aura buntu tapi besak gaya ya dak? Cak-cak ngukur awak katek duit ya dak? Coba main ye-ye dulu kamu. Ye. Ngatur wong tu lah gawe. Kami ngukur ini nih. Ah. Tak tahu kamu. Ini siapa? Siapa? Siapa nama kau? Nama kau siapa? Aku be dak tahu. Nama Ai, kau ni bekawan lamo. Mana ada tahu? Aku be lupa. Yo. Jadi cak mano ini? Diukur dak ini? Itu lagi, mumpung itu si Atong itu belum datang, kita ukur lah. Atong tu dia dak kedengeran. Biarlah kita ngukur. Nyampe ke warga ni nah, ngukur. Iya, mentok itu, sampai sini. Kau tu jangan salah. Kau jangan salah. Bodoh lagi kau ni. Nah, mentok lagi situ. Ini sudah mentok ini. Ai, tahu. Ah, sudah metok ini. Ya. Kamu kan ngomong ado wong ini. Iya. Kau okol-okol tanah uweo, ha? Kau okol-okol tanah uweo. Mano suratnyo? Jangan embet-embet tanah uweo, ha? Kau embet-embet tanah uweo. Tong, tanah tu dak pacak diembet-embet. Iya. Diukur. Kau embet-embet tanah aku belapo masuk sudah batas, oh. Hah? Kau jual tanah samo dio? Iya. Hati-hati duit palsu, oh. Ini duit palsu, Bu. Rainyo bae rai palsu. Dio serbo palsu, cintonyo bae cinto palsu. Iya. Hai, wong tuo ini. Gawe datang. Ah, kau keno julus taisio. Ah, muncrat, oh. Makan peti Atong ni. Ngomong aja. Makan bangke. Kau okol tanah itu, itu masuk tanah aku. Ya, aku dak tahu. Itulah Togu tu salah ke dio. Kamu ini komplotan, eh? Komplotan, eh? Kelompok, komplotan apo? Komplotan. Komplotan. Kelompok. Ya, nah, itulah. Kelompok. Ya, itu dak boleh. Kelompok. Kau kumis kau nyucuk-nyucuk kuping, oh ya. Ya, jadi dak boleh. Okol-okol tanah masuk tanah aku. Ini tanah leluhur lah. Tujuh keturunan aku lapan. Ya, yang kelapan aku. Ini dak boleh. Lapan? Iya. Sembilan tu siapa? Ada, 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 ada. Ya, jadi ini, kau bawa Pak RT, bawa suratnyo, ukur tanah yang benar. Eh? Dak boleh kau embet-embet. Tong, aku ni Togu, Tong. Eh, Togu, ha? Togu sini. Ini Togu, ini Togu. Iya. Ya, Togu. Iya. Ah, Wak Goni. Iya. Atong. Iya. Iyalah, benar. Iya. Maksud aku tu, Kak, oh, jangan salah-salah ukur tanah. Datang lagi. Papa ngapo? Papa rebut-rebut ni, Papa? Eh, kau latang pening pala kau. Dari rumah besak nian suaranyo, dak ningok Mecen lagi dandan ini nah. Hei. Bik War, bukan untuk Wak Goni. Mecen. Ngapo, ini nah, tanah kito diukul-ukul, ngembet-ngembet, oh. Ya, siapa yang ngembet? Itulah botak itu. Dua ekor ini? Iya. Kau omong, kau omong. Kau omong, ya? Omong, omong. Oi, warga. Dengerke, eh. Mecen nak ngomong. Dengerke, warga. Kito ini kalu wong idup jangan galak ngembek tanah wong. Bener dak, warga? Kagek kito mati, saro diempet tanah ya kito, warga. Betul lah, betul lah, Mecen. Betul lah, empet-empet tanah. Ah, bener. Oi, warga. Mecen nak bepantun. Boleh dak? Ini siapa? Dia omong itu gua agak. Ndak, yang di belakang galak nyelet-nyelet, Papa. Dak galak Mecen nyapanyo. Omong, warga coba. Warga. Belah sini, belah sini, belah sini. Oh, di sini pulo. Oi, warga. Oh, baik, Pak. Iya, iya. Mecen nak bepantun, ya. Tapi cakepke. Kalu dak cakepke, cak mano? Mecen cium, eh. Yang ganteng bae tapi. Ih, ado Wak Goni, Pak, mengger, ah. Dengerke, warga, eh? Ya. Ado semut naik gajah. Kupingnyo besak, pecak tampan. Oi, warga. Kito jangan galak ngembeti tanah. Cakep, ngomong dulu. Ya kan, Pak, eh? Kagek kito dapat balak. Kau Atong marah. Oh, iya. Oi, Mecen. Ngapo pulo? Tanah kau tu, eh, dulu. Aku nak ngomong dulu, dengerin dulu. Memangnya Wak Goni. Tanah kau tu, eh, sudah diembet oleh si Wak Goni samo si Togu. Dua ekor ini? Namonyo tu, eh, komplikasi. Ah, iya. Komplikasi ya? Apa komplikasi? Hah? Ada yang tahu dak? Konveksi. Oi, oi, kau Atong, konveksi itu tuh baju. Ah, iya, apa jadi? Komplikasi, kau Atong. Apa? Komplikasi. Oh, komplikasi. Komplikasi, Pak. Bukannya komplikasi itu yang untuk wong sakit banyak-banyak itu ya? Nah, kau Atong kan lagi sakit juga dia sekarang. Iya. Ah, terus, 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 terus apa? Ada yang ngomong ah? Nah, Pak RT lah, tangan. Bener lah, Pak RT. Duh, mau. Kamu ini ribut-ribut sampai kedengeran sampai ke samping. Apa dia gawe kamu? Pak RT, aku nak lapor lah. Aku nak lapor dua makhluk dua ekor ini, Pak RT. Ha, udah embet-embet tanah, oh ya. Tanah yang mano? Tanah aku. Oh, tanah kau, Atong. Oh, Togu jual tanah. Dio okol-okol, embet-embet tanah aku. Kilan-kilan, pakai kilan-kilan cak ini dio. Oh, dio berarti dio ngembet tanah kau, Atong. Masuk tanah aku. Aku nak tanyo dengan kau, Togu. Ado nian apo kau ngembet tanah kau, Atong? Memang ada lah, Pak RT Beden. Cuman sekilan saja. Tidak banyak lah, supaya tanah aku tu cukup, bukan banyak. Atong. Ya. Jadi cak mano? Aku dak setuju, aku dak ikhlas tu. Mano boleh embet-embet tanah walaupun sekilan. Kagek, kagek, kagek. Sabar, sabar. Pak RT sabar, Atong sabar, mecin dengerke. Ya. Togu, ya, yang jelas, tanah ini kan sudah lamo tidak dipakai. Nah, ngapo? Ada protes warga? Oke. Ya? Batal. Ada protes. Dengar dulu, dengar dulu. Tahu dak ngapo Wak Goni nak meli tanah ini? Ngapo? Karena Wak Goni nak buat musola. Ya kan? Ya, ngapo sebab Wak Goni nak buat musola? Ngapo? Ya, yo supaya kito tu aman tentrem. Dan kalu anak-anak nak bemain, ibu-ibu nak main, itu rumah Wak Goni besak, besak abis itu, nak berenang, nak main dakocan segalo macam ado galo. Main rumah Wak Goni. Oke, oke. Jadi masalah lah clear, eh. Ya. Wak Atong, ya. Wak Goni, Togu, cubo kamu maaf-maafan lah. Ya, maaf. Maaf, Wak Atong. Kau tu maaf sini, bukan sini, nyosor bae. Nah. Bukan sono, sini. Dengar dulu, dengar dulu. Aku seneng, oh. Wak Goni beli tanah ni untuk musola. Ya, untuk ngaji, untuk ibadah. Sebenarnya dia ni badan bae gendut, artinya mulia. Tapi kalau kau nak ambek jadi ini, aku dak setuju. Tetap tidak setuju. Nah, Pak RT tadi omong apa? Maaf-maafan. Maaf-maafan lah, sudah clear masalahnya. Aku maafkan. Ya. Nah, woi warga. Aku ado pengumuman dikit yo. Minggu depan kito adoke gotong royong. Ya. Sebabnyo apo? Sekarang ini kan musim hujan. Ya, benar, benar lah. Kalu musim hujan banyak nyamuk. Ya. Takutnyo kagek keluargo kito keno DBD. Ya. Jadi aku minta tolong minggu depan dibawa peralatannyo yo. Ya, ya. Akur? Akur. Kita gotong royong. Gotong royong.